Fiafia lava le agaga e toe faatalofa atu le paia o si o tatou atunuu. Talofa, talofa lava, malo le tauatai, malo le faamalosi i tiute ma faiva o lenei aso, lenei foi ua faaiuina ma le manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae usi mai a le faafofoga, o se faaopoopoga foi lenei o tatou tala fou i lenei foi afiafi. I le tatou tala muamua, o lo o faatalia nei e le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, atoa ai ma le Faalapotopotoga mo Taui o Faalavelave Faafuasei, se ripoti atoatoa o le maliu o se tasi o alii talavou na faigaluega i le Faalapotopotoga Malosiaga Tau Eletise. O le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, o lo o nafa ma le mautinoa o lo o saogalemu ma malupuipuia ia so o se tagata faigaluega i fale faigaluega ma kamupani o lo o galulue ai e pei ona aiaia i lalo o le Tulafono. Ua faaalia se tasi o sui ofisa sili o le Matagaluega o Alamanuia, Pisinisi ma Leipa e faapea, o suesuega uma i le faapogai ma le mafuaaga o le faalavelave na maliu ai le alii talavou lenei ia Tevita Amituanai Akisa, o lo o faatalia pea. I le itu o le Faalapotopotoga o Taui mo Faalavelave Faafuasei po o le ACC, na faaalia e Fauono Gladys Fuimaono, o le latou lava lea matafoioi, o le totogi o seleni mo so o se tagata faigaluega e aafia pe maliu ona o le faatinoga o galuega i taimi faigaluega, atoa ai foi ma itula ova. I nisi o tala ua pasia nei e le Kapeneta ia konekarate o le a nafa ma le tapenaina o le fofoga taumafa i le taimi o taaloga o le Pasefika lea o le a talimalo ai Samoa i le masina o Iulai o le tausaga nei. Ua tuuina atu ai ia konekarate nei i le kamupani a le Dental Services ma le Feepo Company Limited. O le Dental lea ua tuuina atu i ai le 1.2 miliona tala e tapena ai mea taumafa e faaaogaina ai le maota faapitoa i le Kolisi a Samoa e pei ona tapenaina e le Komiti o Taaloga. Ae o le kamupani a Feepo lea ua tuuina atu i ai le 2.5 miliona tala Samoa e tapenaina ai le fofoga taumafa i le fale taalo numera 3. O kamupani nei e lua e tapenaina fofoga taumafa mo taumafataga le aoauli po o le lunch ma le afiafi po o le dinner, ae o fale talimalo lea o le a tali ai tagata taaalo o le a latou tapenaina ia malu o le taeao. I nisi o tala i le faamalolo le tumau ai e le Kapeneta o le tapaau o le Iunivesite Aoao Samoa ia Fiu Tuua i Laoa Aso Fou i le Aso Faraile o le vaiaso ua mavae, na ia saunoa ai o lo o lelei mea uma ma o lo o taumafai e faitau lelei ia manino i mafuaaga uma o le faamalolo le tumau ai o ia. E toalua nisi o ofisa sinia na faamalolo faatasi ma le afioga ia Aso Fou e aofia ai Peseta Desmond Lee Hang ma Maugaoalii Ufagalilo Faamanu Diana Mualia, lea o lo o mafua ai suesuega a le Kapeneta. O nisi o mafuaaga ua faaalia ai o faaiuga fai e pei ona faatinoina i latou nei, aemaise o maka o suega fanau aoga i le tuai tele ona alu i tua. Aemaise ai o nisi o sikolasipi lea sa fuafuaina e faatupe e Niu Sila ua faaalia ua matua faaletonu lava. E le o i ai se popolega o taitai o le Ekalesia EFKS i Samoa i nisi o faafeagaiga lea ua totogiina a latou lafoga, ui o lo o finauina pea lenei mataupu i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i le va ma le Matagaluega o Lafoga ma Tupe Maua. Ua saunoa taitai o le Ekalesia, o le aiatatau lava lea a nei faafeagaiga, ae o le a le tuua ai pea le tetee o le Ekalesia Aoao e ala i lenei Tulafono fou e pei ona pasia e le Palemene o Samoa. I le toe fofogaina o lenei mataupu i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i le vaiaso ua mavae, na teena uma e faifeau e toa 20 a lenei Ekalesia i Samoa nei o latou moliaga tailua o le lē totogiina o a latou lafoga, ma ua toe tuu atu ai a le Afioga i le Alii Faamasino ia Leota Raymond Schuster le toe fofogaina o lenei mataupu e ala i lona iloiloga i le aso muamua o le masina o Iulai o le tausaga nei. I nisi o tatou tala, o faagasolo ai pea le poloketi tele a le Malo i Tiavea e ala i galuega mo le malae vaalele fou. Ae ua faaalia ai e se tasi o aiga lo latou faanoanoaga ona e oo mai le taimi nei o lo o faatalia pea le totogi po o le compensation o le latou fanua lea ua faaaogaina mo le malae vaalele fou e ala i galuega atinae a le Malo. Mo le silafia e le au faafofoga, o lenei taumafaiga ua loa tausaga o fuafua mai e le Malo auā lava le maua o ni faigamalaga vave ma taugofie i le va o Samoa na lua, Samoa nei aemaise o Pago Pago. E 10 eka le aofaiga o le tele o fanua lea ua faaagaga i Tiavea, auā lava lenei poloketi e pei ona faagasoloina. Le tatou tala mulimuli ua faatulagaina mai nei le au a le Manu Samoa Taitoafitu i le tulaga 6 e pei ona i ai le maoae o lana taumafaiga i le 7 i Sigapoa i le faaiuga o le vaiaso ua mavae atu nei, e pei ona manumalo ai i le plate po o le ipu mafolafola ina ua faiaina ai le au a Niu Sila i ai e 19 i le 17. O lo o finauina pea e le Manu Samoa sona avanoa i le top 4 po o le fa pito i luga, lea e okomeki lava ona agavaa mo le ipu o le lalolagi i Iapani pe afai ae manuia. Mo le silafia e le au faafofoga e toe 2 vae o lo o totoe ona faamaea foi lea o le taamilosaga e taitoafitu i lenei foi tausaga. Misa Gago ma le faafofogaaga a si o tatou atunuu, ia o se taumafaiga na e ala i se otootoga nai o tatou tala fou i lenei foi afiafi, a ia manuteleina fuafuaga o lo o feagai ai ma le tatou atunuu, aemaise o paaga faafogafoga o le tatou alaleo ma le tatou alaata. Tatou toe feiloai i le taimi lava faapenei i le aso a taeao ae mo le taimi nei, faamanuia tele lava le Atua, faasoifua ia.